Okay, welcome everybody, מ'האלט צום ענין בית סעיף א'. So וואס גייען מיר היינט רעדן? היינט מיר רעדן פון עפעס וואס איז נישט נוגע פאר קיינעם אין די בית מדרש פארשטייט זיך, זיכער נישט דער וואס קומט צו א הלכה שיעור, אבער איינער וואס קומט שפעט צו בית מדרש, קען נישט כמעט געשען צו אזא קיין מענטש. וואס טוט מען, וואס דארף מען דאווענען, וואס נישט? הא? וואס מ'זאל אויסלאזן, און צו מ'זאל בכלל אויסלאזן, אפשר נישט. So פארוואס יא פארוואס נישט, so ס'איז דא אזוי, so מ'דארף געדענקען, מ'לערנט ארויס פון פסוקים אז מ'דארף דאווענען תפילה בציבור, תפילה בציבור איז א גרויסע זאך אז מ'זאל דאווענען תפילה בציבור, אזוי זאגט די גמרא אין ברכות, לערנט עס ארויס פון פסוקים. גרויסע זאכן אויף א מענטש וואס דאווענט בתפילה בציבור, וואס לערנט מען עס ארויס פון די פסוקים פון פדה, פסוק אין תהלים פדה בשלום נפשי מקרב לי כי ברבים הוי עמדי, אנדערע פסוקים, שוין, בקיצור. יעצט איז דא א גרויסע זאך וואס מ'לערנט אויך ארויס, מ'לערנט עס ארויס אזוי משה רבינו און אסאך אנדערע וואס זיי האבן געדאווענט האבן זיי געדאווענט ערשט האבן זיי געדאווענט פסוקי דזמרה, ס'הייסט זיי האבן געזאגט זיי האבן געזאגט לויב אויפן אייבערשטן, און נאכדעם האט מען געבעטן, יא, נישט מ'לויפט גלייך צו בעטן, ערשט דאנקט מען, און מ'זאגט די גרויסקייט, און נאכדעם בעט מען. Now, די מענטש גייט דא האבן א שטיקל סתירה צווישן די צוויי זאכן וואס מיר פעלט אויס. קומט שפעט, אדער קען ער פארן אזוי ווי ס'דארף צו זיין און ער זאגט פסוקי דזמרה, ער דאנקט די אייבערשטער פאר ער בעט, אדער עט ער דאווענען בציבור, איז וועלכע איז וויכטיגער? איז דא גייט מען זאגן מער ווייניגער אז תפילה בציבור איז מער וויכטיגער, ממילא דארף ער אויסלאזן געוויסע זאכן. הא? שוין. זאגט די משנה ברורה, זאגט די הייליגע מחבר סעיף א', היינט מיר רעדן ביז לערנען בעזרת השם ביז די רמא און די באר מ ביז די וטוב, מכל מקום. זאגט די הייליגע מחבר אם בא לבית הכנסת ומצא ציבור בסוף פסוקי דזמרה, די ציבור האלט סוף פסוקי דזמרה, און לאמיר זאגן פסוקי דזמרה האבן מיר געהאט געהאט א שאלה ווי ביז ווי ס'איז, די main פסוקי דזמרה איז תהלה לדוד, אויף דעם איז געבויט געווארן האבן געהאט געזאגט ס'הייסט אשרי, אויף דעם האט מען צוגעלייגט אלע הללוקה'ס, that's the main, נאך האט מען צוגעלייגט אויך אז ישר, און ס'ענדיגט זיך מיט די ברכה מיט ישתבח, ס'הייסט ס'דא א ברכה פאר דעם ברוך שאמר, פאר די גאנצע פסוקי דזמרה, א ברכה נאכדעם דאס איז ישתבח, אויף די הלל כאילו, אויף די דאס מ'דאנקט דעם אייבערשטן. So, ער איז געקומען נאך גאנץ פסוקי דזמרה, לאמיר זאגן ער קומט ווען די עולם האלט שוין ביי שפעטער, now ער קען אניאגן דאווענען, שאלה אבער ווי סאך, עס גייט מען זען וואס איז די וויכטיגסטע צוביסלעך, וואס איז די most וויכטיגסטע, די אלע דרגות. איז אויב ער קומט סוף פסוקי דזמרה, די ציבור האלט שוין סוף פסוקי דזמרה, איז אומר ברוך שאמר עד מהולל בתשבחות, זאגט די גאנצע ברוך שאמר, ואחר כך תהלה לדוד, אזוי ווי מען האט געזאגט תהלה לדוד דאס איז אשרי וואס אונז רופן אשרי, דאס איז די עיקר פסוקי דזמרה, וואס דאס דארף מען דאנקען דעם אייבערשטן, עד מעתה ועד עולם הללוקה, ואחר כך הללו את ה' מן השמים, עד לבני ישראל קרובה הללוקה, ואחר כך הללו קל בקדשו, עד כל הנשמה תהלל קה, דאס איז די וויכטיגסטע זאכן. הגה, ואם יש לו שהות יותר, אויב האט מער צייט, יאמר הודו לה' בקרי עד והוא רחום, דאס הייסט הודו לה', דאס הייסט אנפאנג הודו, דאס הייסט ער בעצם זאגט עס אזוי ווי, מען רעדט דא פון אשכנזים, יא, אז דער אשכנזי האט געזאגט הודו נאך ברוך שאמר, מיט דעם רעכנט ער עס חלק פון פסוקי דזמרה, האט ער געזאגט ברוך שאמר, ער זאגט דו האסט מער צייט זאלסטו זאגן הודו וואס דאס איז נאכדעם, ביז עד והוא רחום יכפר עוון אינמיטן פון הודו, און דערנאך ער לאזט אויס די חלק פון הודו מיט אלעס ביז אינמיטן יהי כבוד, און דארט זאגט מען אויכעט והוא רחום יכפר עוון לא ישחית והוא רב רב השם ירחמנו יקראני, ער לאזט אויס ביז דארט און פון דארט פאנגט ער נאכאמאל אן, ס'הייסט ער לאזט אויס פון והוא רחום צו די והוא רחום, די גאנצע שטיקל לאזט ער אויס, וואס איז די שטיקל? ווייל די שטיקלעך זענען מער צאמגענומענע פסוקים, ליקוטים פון פסוקים, און ס'איז נישט as וויכטיג as די גאנצע זאך, ממילא לאזט ער דארט אויס, ס'הייסט ממש יעדע זאך האט דא א חשבון פונקטליך וואס עס זאל. פון ווי? נאך גייט נאך די והוא רחום גייט ער צו אשרי. דאס איז סוף יחוד, יא. כי בינתיים אינו רק פסוקים ליקוטים, ממילא לאזט ער עס אויס, ואחר כך ישתבח, נאכדעם גייט ער צו ישתבח, ואחר כך יוצר אור, ס'הייסט גייט ווייטער אויף די מחבר, מען האלט שוין כל נשמה תהלל קה, ס'הייסט ער רעכנט נישט אריין שירה, יא, ואחר כך יוצר קריאת שמע ברכותיה, זיי זאגן יוצר די אלע ברכות פון קריאת שמע, ויתפלל עם הציבור און ער דאווענט מיטן ציבור, דאס הייסט וואס איז עיקר תפילה בציבור? די עיקר תפילה בציבור פארשטייט זיך די גאנצע זאך ווייל מען קען, אבער די עיקר תפילה בציבור דאס איז שמונה עשרה. ווער מיינט שעות כל כך אויב ער האט נישט גענוג צייט? כ'האב דאך געזאגט יעצט וואס ער דארף זאגן, ווי סאך די די הללוקה און יענע הללוקה, מיט ברוך שאמר, מיט תהילה לדוד, וכו', אויב ער האט נישט אזוי סאך, איז ד' גם מזמור הללי השם מן השמים, ער לאזט דאס אויך אויס. אם יש עוד, I'm sorry, אם עוד אין שעות, איז לא יאמר רק ברוך שאמר תהילה לדוד וישתבח, אויב ממש איז ער קען נישט, זאגט ער ברוך שאמר תהילה לדוד ישתבח, ס'הייסט דאס גייט בעצם, דאס איז די קלענסטע דרגה וואס איז דא, מיר קענען זעהן משביר אפשר איז דא נאך איין דרגה, but דאס איז פשט ווען א מענטש מען רעדט פון קלענער מאכן פסוקי דזמרה, די קלענסטע וואס קען זיין איז ברוך שאמר תהילה לדוד ס'הייסט אשרי מיט ישתבח. ואם כבר התחיל הציבור יוצא ואין שהות לומר פסוקי דזמרה, איז ממש שוין זייער קורץ. אפילו בדילוג איז יקרא קריאת שמע ברכותיה עם הציבור, זאלסטו זאגן קריאת שמע פארן צוזאמען מיט די עולם קריאת שמע מיט די ברכות וואס איז דא, ויתפלל עמהם ואחר כך יקרא כל פסוקי דזמרה, נאכדעם ענדיגט דאווענען גייט ער צוריק און ער פאנגט אן פון ברוך שאמר מיט א רואיגקייט און ער זאגט די גאנצע זאך ביז ישתבח. I'm sorry, ווי כל פסוקי דזמרה בלא ברכה שלפניהם ולא שלאחריהם, ס'זאגט נישט ברוך שאמר I'm sorry, נישט גוט געזאגט, און נישט ישתבח. די זאך איז נאר ביי ציבור אדער אויך ווען ס'קומט צו סוף זמן תפילה אדער אדער. אה, ס'איז א very good שאלה, so די משנה ברורה גייט עס דערמאנען, און לכאורה איז די same געדאנק. לכאורה איז די, יא, מ'גייט שוין זעהן. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א'. איז נאכאמאל, כ'האב נישט גוט געזאגט פריער, אז וואס, אז נאך אויב א מענטש ווען ער דאווענט נאכדעם זאל ער נישט דאווענען נישט מיט די ברכה פארדעם, נישט מיט די ברכה נאכדעם. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', אם בא אפילו לכתחילה ראוי לבוא ל, אבל לכתחילה, ראוי לבוא לבית הכנסת בהשכמה כדי שלא יצטרך לדלג. קום גענוג פרי אז זאלסט נישט דארפן טאנצן. כי כתבו הספרים, שהמגיד הזהיר לבית יוסף, לבוא לבית הכנסת בהשכמה כדי שיוכל להתפלל כסדר ולא בדילוג. מאך זיכער צו קומען פרי אין בית מדרש, אדער מגיד, יא, די מגיד איז די מלאך וואס האט געלערנט צוזאמען מיטן בית יוסף. איז דא א ספר וואס איז זאכן וואס האט ער געשריבן, איז דארט זאגט ער די אז די מגיד האט אים געזאגט, די מלאך האט אים געזאגט, מאך זיכער צו קומען אין צייט, זאלסט נישט דארפן גארנישט אויסלאזן. פארוואס? כי עושה כן מהפך הצינורות, דער וואס טוט אזוי, דער וואס פאנגט אן צו מאכן, ער זאגט אהין, ער זאגט אהער, ער זאגט שפעטער, דאס איז מהפך די צינורות, און אז עס איז דא צינורות כאילו פון די השפעה פון די גוטס, דאס איז נישט קיין חסידישע ספר, דאס איז מגיד. יעצט האט די מגיד געווען עפעס א חסידישע איד אפשר maybe. יא, דאס איז די לשונות, אז וואס? אז ס'איז דא צינורות וואס דארף זיין די וויאזוי ס'קומט אראפ, און אז מען צומישט עס איז עס טויג עס נישט. כ'מיין זיי זאגן נאך פון רבי פון רבי עובדיה יוסף, כ'בין נישט זיכער וואס, אפשר אפילו אויף קרבנות האבן זיי געזאגט, אויב איינער דער וואס זאגט קרבנות נאכן דאווענען, צו נאך מנחה, צו נאך שחרית, ווייס איך נישט וואס, אז ער טוט זיך אן זיין גאטשעס אויף זיין הויזן. אזוי that's וואס his his משל עובדיה יוסף. והרבה אנשי מעשה נוהגין להתפלל כסדר מטעם זה, אפילו אם איחרו לבוא לבית כנסת. ס'דא אסאך דערהויבענע מענטשן, דאס הייסט בעצם זיי ברענגען עס אראפ פון אסאך קבלה ספרים וואס זיי האלטן אז אפילו ווען א מענטש קומט שפעט אין בית מדרש זאל מען נישט פאלגן די גאנצע מחבר דא, ווייל אויב דו פאלגסט וואס שטייט דא צומישטע זאכן, דו צודרייסט די יוצרות, okay? אבל בתשובת חכם צבי כתב דמה שכתב בספר הזוהר שיש להתפלל על הסדר, די זוהר זאגט אז א מענטש זאל דווקא די סדר און נישט פארדרייען, היינו כשאין מתפלל עם הציבור, דווקא אויב דו דאווענסט נישט מיט די ציבור, אבל אם איחר אויב ער האט זיך פארשפעט, לבוא לבית הכנסת, ובא כשהציבור מתפלל, אויב דו קומסט שפעט איז כולם לא מודה דידלג, חכם צבי לערנט אז ווען דו קומסט שפעט און דו דארפסט דאווענען מיטן ציבור זאלסטו יא פארדרייען, כדי להתפלל עם הציבור, וכן פסק, הפרי חדש, בסימנין, און בעצם דאס איז פשוט די מחבר, אזוי נעמט אן די מחבר, ס'הייסט די מחבר דער וואס האט עס געהערט פון די מגיד אז א מענטש זאל נישט פארדרייען האט געזאגט דאס טאקע זאלסט זיכער מאכן צו קומען אין צייט זאלסט נישט דארפן פארדרייען, אבער אויב דו ביסט שוין צו שפעט און ביסט געקומען און דארפסט דאווענען מיטן מנין, מיטן ציבור, זאלסטו יא פארדרייען, ואפילו מי שאינו רגיל להתפלל עם הציבור בתמידות, let's say א מענטש קומט נאר אין בית מדרש איינמאל א וואך, שאינו משכים כל כך, וואלסטו געקענט זאגן אז ער האט נישט עפעס מיט די ציבור זאל נישט דארפן אויסלאזן כדי צו זיין מיטן ציבור, זאגט ער ניין. כל מקום אם אירע לו איזה פעם שבא לבית הכנסת, דאס איז יעצט אז דו ביסט יא שוין דא, ימצא לציבור סוף פסוקי דזמרה יעשה כמו שכתוב בשולחן ערוך, די מאל זאלסטו טון אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אז דאווענען מיטן מנין און אויך יא אויסלאזן. ועל כל פנים יש לו זכות בפעם אחת זה להתפלל עם הציבור, ועיין בשערי תשובה דווקא אם יוכל לומר על כל פנים ברוך שאמר ואשרי וישתבח. ועיין מה שכתב לקמן בשם המשכנות יעקב. ער האלט דא אז דאס איז דווקא נאר אויב מען קען אויב מען קען זאגן ברוך שאמר מיט אשרי וישתבח דאס איז די מינימום פון פסוקי דזמרה, אז נישט זאלסטו טאקע אויב דער וואס קומט איינמאל אין בית מדרש זאל נישט פארדרייען און ער זאל זאגן ער זאל זאגן ער דארף זאגן מינימום ברוך שאמר ואשרי ער קען נישט טאנצן צו די לעצטע פאל ווי ממש איז אזוי שפעט און ער טאנצט גלייך צו ברכת קריאת שמע. שוין. בסוף פסוקי דזמרה, וואס שטייט בסוף פסוקי דזמרה? ער איז געקומען דא, דער מענטש קומט אין בית מדרש, סוף פסוקי דזמרה. רוצה לומר, אך שהניח תפילין על ראשו, יעמדו ממצב בסוף פסוקי דזמרה. מ'רעדט נאך אלעס איז ער שוין בסוף פסוקי דזמרה, ואין חייב לומר סחר לבוא, יראה על כל פנים לומר קודם שיתחיל להתפלל ברכת על נטילת ידיים, ער דארף זיכער מאכן אז ער האט געטון על נטילת ידיים פארשטייט זיך, ואלוקי נשמה, און פארשטייט זיך ער איז מזהיר דא ווייל גאר אסאך מענטשן טוען עס היינט אזוי אבער דעמאלטס איז געווען אפילו מער, אז ממש עס איז געווען די normal way let's say was to do אין בית מדרש, אפשר כאילו אונז האבן געזען אסאך מענטשן האבן עס ממש געטון אפילו מיט די ציבור, די גאנצע בית מדרש צוזאמען האט געזאגט די אלע ברכות, די ברכת התורה, דאי לאו הכי, דעת הפרי חדש, ואלוקי הנשמה שלא יאמר אחר התפילה, כי יוצא ברכת מחיה המתים. אז די פרי חדש'ס שיטה איז אז מ'איז יוצא אלוקי הנשמה ווען מ'זאגט שוין מחיה המתים, ממילא קען עס נישט איבערזאגן שפעטער. הא? נישט אשר יצר, אלוקי הנשמה. וואט? right, so דאס רעכנט ער ארויס, אז מ'זאל דאווענען, מ'זאל יא זאגן פאר ברכת התורה. אונז האבן אפילו געלערנט אז אויב איינער דערמאנט זיך אינמיטן הללוקה'ס, דערמאנט ער זיך אז ער האט נישט געזאגט ברכת התורה, זאל ער יעצט זאגן ברכת התורה, מיטן, מיטן, מיטן. און אויב נישט, האט מען אינזין אהבת, אהבת, אהבת עולם, אהבה רבה, האט מען אינזין אנשטאטס, אנשטאטס דעם. וחיים בסוף סימן מ ה, שכתב עם זה ברכת התורה, יש דעת בסימן מ ז, סעיף ח', אם לא למד מיד אחר התפילה, צו מ'איז יוצא באהבה רבה, עיין שם, נטילת ידיים, לא נזכר קודם התפילה, ממילא האט ער נישט זאגן נטילת ידיים, ממילא לאז נישט אויס אלוקי נשמה מיט נטילת ידיים. איז געשטאנען דא אזוי ג', וואס איז געשטאנען דא ג'? ג' איז געשטאנען דא, ער קומט סוף פסוקי דזמרה, זאגט ער ברוך שאמר, כדי שיהיה יכול להתפלל עם הציבור, כי התפילה עם הציבור רצויה מקובלת פון הקדוש ברוך הוא. יותר, איז געשטאנען דא, וואס איז געשטאנען דא ד'? וואט? אה, אויב ער האט אם יש לו שהות יותר, זאל ער אויך זאגן הודי. רוצה לומר יותר בכדי שיר אמירה מתהילה לדוד, וכל הללויות עד כל הנשמה תהלל קה, דהם קודמין מדינא לאמירה הודי, שהם עיקר פסוקי דזמרה, די עיקר פסוקי דזמרה איז תהילה לדוד מיט די הללוקות. אין די ראשונים אליין איז דא גאונים אליין שוין אפילו איז דא מיין איך א מחלוקת צו וועלכע איז די עיקר, אבער אונז נעמען נאר די אלע די פסוקי די תהילה לדוד איז די main main, און then אויך די הללוקות after right afterwards. כזה המגן אברהם אוי, די אמירה ויברך דוד, וואס דאס האבן מיר שוין געהאט געזען אז דאס איז א ויברך דוד איז אז אראפגעקומען מיט א צעטל פון הימל, עד לשם שפתיך, גם כן קודם להודות להשם קרי, אבל לא קודם הללוקה נישט פאר הללוקות. עד ויהי רחום, איז געשטאנען דא אז ער זאל זאגן הודי ביז ויהי רחום, ס'איז ביז אינמיטן דארט הודי, כתוב חיי אדם בשבת, ידלק המזמורים שמוסיפים בשבת, מן למנצח עד יהי כבוד. ס'הייסט וואס אויב איינער קומט שפעט שבת? יא, ער קומט שפעט שבת, איז וואס דען מיט די אלע מזמורים? so ווי איך פארשטיי איז אז דא רעדט ער ווייטער פון אשכנז, און מען רעדט דא אז מען זאגט דאס אלעס נאך נאך ברוך שאמר, אויב איך פארשטיי גוט, ויאמר כמו בכל, איז איז די דין איז די אלע זאכן לאזט ער אויס די אלע זאכן וואס מען לייגט צו פון שבת, יא, מנצח עד יהי כבוד ויאמר כמו בכל כי הם תדירים, ואם יש לו שהות יותר, אויב דו האסט מער צייט, אז יאמר למנצח ולדוד בשנותו ותפלה למשה. וואס דא די איז די דאכט זיך עס איז די ערשטע דריי, און די ערשטע דריי האלט ער איז מער וויכטיגער ווי די אנדערע, והם קודמין לשאר מזמורים, כדאיתא בזוהר. עוד כתב, זאגט די חיי אדם, דבשבת מחויב לומר נשמת, והיא נקראת ברכת השיר, דאס הייסט ברכת השיר, די נשמת הייסט ברכת השיר, און מוטב שידלג המזמורים, ס'איז וויכטיגער אויסצולאזן ווי מער אפילו מער מזמורים, אבער at least ער זאל זאגן נשמת ווייל דאס איז זייער א גרויסע תפילה. אם אין לו שהות כלל, יאמר ברוך שאמר תהלה לדוד ונשמת וישתבח עיין שם, נשמת makes it in very שטארק. און כ'בין נישט זיכער צו ער גייט דאס דא שפרינגען שפרעטער צו נישט, אבער די משכנות יעקב, ער איז דער וואס האלט. כ'מיין מ'גייט יעצט זאגן. יא, ער גייט יעצט ברענגען. יא, יקרא קריאת שמע. יקרא קריאת שמע. זאגט די, וואס איז געשטאנען דא, סעיף קטן ו'. אז אויב ער האט ממש נישט קיין צייט זאל זאל ער זאגן טאנצן צו ברכת קריאת שמע. עס קומט זייער זייער שפעט, און ער האלט שוין ביי ברכת קריאת שמע, פאנגט ער אן ברכת קריאת שמע מיט שמונה עשרה. ובתשובת משכן יעקב האריך בזה, והוכיח די ברכת ברוך שאמר, וישתבח תקנה קדימה היא מימי התנאים, ועל כן מוטב להתפלל ביחידים משדל לגמרי ברכת ברוך שאמר וישתבח. זיי טענה'ן, די משכנות יעקב שיטה איז בעצם כנגד די לעצטע הלכה פון שולחן ערוך, און ער האלט אז ער איז מוכיח זייער שטארק, ער האלט זייער זייער שטארק אז די אלע דריי זאכן איז א תקנה ממש פון די תנאים, ממילא קענסט נישט אויסלאזן, אך אם לא צריך לדלג לגמרי, כשיכול לומר ברוך שאמר ואשרי וישתבח, בעת שהחזן מאריך המילות מיוצא והלאה, די חזן חזנ'ט זיך דארט, ער טאקע יא קען אריין רוקן די ווערטער ברוך שאמר ואשרי וישתבח, לכולי עלמא יעשה כן, די עיקר קפידא איש יתפלל תפילת שמונה עשרה עם הציבור בלחש. This word בלחש makes אביסל noise. וואס איז די noise פון דעם? ווייל ס'איז דא א מחלוקת דא אין די סימן, די לעצטע, ס'איז דא צוויי אשל אברהם'ס אין די סימן וואס איז א סתירה איינס צום צווייטן, צוויי אנדערע מענטשן אבער. דא אשל אברהם פון די פרי מגדים, די פרי מגדים האט א ספק צו שטילע שמונה עשרה, יא מ'זעט אסאך מאל מענטשן וואס ווארטן ביז שטילע שמונה עשרה און זיי גייען צו שטילע שמונה עשרה צוזאמען מיט די ציבור. ס'איז אבער נישט אזא פשוטע זאך. די פרי מגדים האט א ספק און פסק'נט נישט אזוי. די עיקר איז תפילה בציבור איז ווען די לחש, בלע, די תפילת לחש, שטילע שמונה עשרה מיט די מיט די מיט די מיט די עולם. נישט הויכע שמונה עשרה. ס'איז דא אבער די אשל אברהם פון בוטשאטשער רב, ער פסק'נט נישט אזוי. ער פסק'נט און נעמט אן ניין, מ'זאגט איין ספק אוודאי פארקערט. קיצור מחלוקת. עס ווענדט זיך וועם דו רעדסט צו, און גדולים אחרונים האבן געשריבן אזוי, מיר ציט זיך איין וועג, איך מיין הליכות שלמה האב איך נאכגעקוקט, ער נעמט אן אזוי ווי פרי מגדים, מ'האט אים ווען מ'האט אים געפרעגט האט ער געזאגט ניין, אז מ'דארף אויב דו דארפסט אויסלאזן כדי צו קענען דאווענען שטילע שמונה עשרה דארף מען דאווענען שטילע שמונה עשרה, קענסט נישט זאגן okay איך גיי אנקומען צו הויכע שמונה עשרה that's not enough, לאז אויס אזוי ווי שטייט אין שולחן ערוך כדי צו אנקומען שטילע שמונה עשרה, און בעצם די ס'דא א שטיקל דיוק אזוי ווי מ'געזאגט, כ'ווייס נישט מ'קען אזוי שטארק מדייק זיין but ס'איז גאנץ א גאנץ א גוטע דיוק, א פשטות אזוי שטייט דא אין משנה ברורה, ווייל ער זאגט אז קען זיך צויאגן צו זאגן שמונה עשרה עם הציבור, און וואס האט ער געדארפט צולייגן די ווארט לחש, פשט אז לחש, ער האלט אז לחש לכאורה that's די ריכטיגע תפילה בציבור און דארפסטו אויסלאזן כדי צוצוקומען צו דעם, הא? Right. יא, ס'דא וואס האלטן, ס'דא ס'דא אפאר כמה, איך קוק אריין פסקי תשובות זיי ברענגען כמה, כ'דענק שוין נישט אנדערע נעמען, ס'דא אנדערע נעמען אויך, אבער די main איז די די אשל אברהם, ס'דא אסאך אחרונים וואס נעמען אזוי אן אויך. אך פשוט דכל זה היא בתנאי שעל ידי זה לא יחסר מצוות קריאת שמע כדין, מ'דארף געדענקן אז ס'מוז זיין קריאת שמע דארף זיין כדין, המיר כמוהו סימן ס"א, דלא דחינן לקיים מצוה כתיקונה בשביל תפילה בציבור. Right? וואס מיינט ער? אזוי ווי ר' צבי האט געטענה'ט דא. דו מוזט זיכער מאכן אז די אלעס וואט goes on over here, קריאת שמע דאס מיט יענץ, מען דאווענט מיטן ציבור, אז מען דארף טון קריאת שמע כדין, און אנדערע ווערטער בזמן. Right? קענסט נישט זאגן איך טו דאס און איך טו יענץ, דארפסט מאכן זיכער אז דו דאווענסט די ריכטיגע וועג מיט די אלע ברכות, און מיט די ריכטיגע זמן אויך. והתפלל עמהם איז געשטאנען דא, יאג דיך צו קריאת שמע ברכותיה מיט די ציבור, און דאווען שמונה עשרה מיט זיי, אבל אם לא הגיע לתפילת ציבור שמונה עשרה אפילו אם יתחיל ביוצר אור, איז לא יתחיל כלל לכולם רק יתפלל כסדר, אויב דו גייסט anyways נישט אנקומען, איז שנייד נישט מער פון דעם, פאנג אן נארמאל מיט דיין רואיגקייט ולא יתפלל השמונה עשרה לבד לבד עם הציבור, דסמיכות גאולה לתפילה בשחרית עדיף מתפילה בציבור, אויב וועסט נישט קענען זאגן גאולה צו תפילה, וועסט נישט קענען זאגן די פארדעם, דעמאלס האסטו נישט מיטן ציבור איינגעלייגט, ס'איז וויכטיגער ווי תפילה בציבור. אחריהם, נאך איין שטיקל אחריהם איז געשטאנען דא, אז אויב ער יאגט זיך צו און ער קען נישט דאווענען גאנץ פסוקי דזמרה, איז נאכן דאווענען זאגט פאנגט ער אן פון ברוך שאמר ביז זאגט ער פסוקי דזמרה, אויף דעם זאגט ער דא אז מען לאזט אויס ברוך שאמר מיט ישתבח, דהיינו ברוך שאמר וישתבח כי לא תקני לרוב הפוסקים כי אם קודם התפילה, מה שאין כן דא דו האלטסט שוין נאכן דאווענען זאגט מען דאס נישט. וואס איז נאך נוגע למעשה? נוגע למעשה אביסל איז דא א שאלה צו. וואט? ס'קען זיין יא, אבער ער רעדט דא אויכעט פון א פאל ווי די לעצטע פאל ווי אפילו האט נישט געזאגט מיין איך. אפילו א פאל ווי ער ווי ער ממש אנקומען און ער קען שוין גארנישט אריינרוקן, פאנגט ער אן גלייך פון ברכת קריאת שמע, ער זאגט שמע און נאכדעם זאגט ער שמונה עשרה צוזאמען מיט די ציבור. שוין, זאגט ער נישט די ברכה ברוך שאמר מיט ישתבח. וואס איז נאך נוגע? ס'איז דא א שערי תשובה וואס רעדט אביסל ארום, איז זייער פארנומען דא מיט די וואס קומט שפעט, שטארט שנעל, מיט די גאנצע מעשה וואס ער לאזט איבער, און ער ברענגט אפאר שיטות צו פארדרייען די יוצרות די ענין, אינמיטן די לעצטע, ביי מיך איז עס די לעצטע שורה, זאגט ער אזוי, ואם מתפלל עמהם בשווה יפסיד הכוונה האלט ער, very אינטערעסאנטע שערי תשובה, אז אויב ער גייט פארלירן, אויב ער גייט דאווענען מיט די עולם גייט ער פארלירן די כוונה, אזוי זאגט ער, אז א מענטש זאגט איך געווענליך דאווען איך קען איך אינזין האבן וואס איך דאווען, איך גיי זיך דא צויאגן, אדער any time, ס'הייסט ס'קען זיין יא, ער דאווענט שטאט און די עולם דאווענט שנעל, איז אויב ער גייט פארלירן זיין כוונה, מותר לו להתפלל על הסדר, ויראה לכוון שברכי קדושה יאמר עמהם בין הפרקים, ער זאל אויסרעכענען, ער זאל פרובירן צו זיך אפצושטעלן זיין פלעץ ווי ער מעג רעדן, אזוי מ'האט שוין געזאגט ווען הייסט בין הפרקים האט מען שוין געזאגט, איז דעמאלס זאל זיך אפשטעלן כדי ער זאל קענען ענטפערן ברכי קדושה און ער זאל זיך אויפשטעלן אינמיטן א פרק, וכל לבבות דורש השם, די אייבערשטער ווייסט וואס יעדער איינער טוט. איז פארשטייט זיך אזא איינער בעצם קען אנפאנגען פריער אויב ער קען, מען רעדט דאך ער איז אנגעקומען און ער ווייסט זעט ער זעט ער קען שוין נישט מיטהאלטן די עולם פליט און ער קען נישט אינזין האבן זיין ווערטער, so האט ער רשות, פסק'נט די שערי תשובה, זיך זעצן מיט א רואיגקייט זאגן יעדע ווארט אפילו ער קומט נישט מיטן ציבור. יעצט פארשטייט זיך אויב ער קען קומען גענוג פרי און פאנג אן גענוג פרי און ער קען בעצם אפילו אנפאנגען יוצאי אור פאר זיי און ער קען זיך אפשטעלן די ריכטיגע צייט צו ענטפערן ברכי מיט די קדושה צו whatever ס'דארף ענטפערן פאר זיי. okay א גרויסע גרויסע שכוח thank you so much.